Abana ndiri kupatsani zotsatira za president wa UTM kuti panopa ndi ndani tsopano ndi ndisakutaya nthawi yanu afterwards kana kono tikupatsani ma positions ena amene asankhidwanso. Anyway guys, thank you so much. Don't forget to subscribe, like, share, comment in the comment section. Malawian Cameras. Aspirants 4. Dr. Daliso Kabambe, Engineer Newton Kambala, Dr. Patricia Kariati, Dr. Matthews Chinombo Tumbuka. This is Zaenda Mode. My Dr. Patricia Kariati apeza mavoti 21. Bambo Dr. Matthews Chinombo Mtumbuka apeza mavoti 22. Bambo Newton Kambala apeza mavoti 26. Sinamalize. Dr. Daliso Kabambe apeza mavoti 636. Yo 600. Oh. Kabambe. Amane ubonde ya panya. Ameneo anali antendere election support. Tiabempe kuti achoke kutsogolo kuti anzathu wa protocol atipangire clear kutsogolo mwansanga tinyamule mabaketi tipite nawo kumbuyo. Sopano kwina kuti kupasani sopano zotsatira za maudindo ena sopano. Thank you so much guys. Malawian Cameras. Pamenepa pamayimira makandidate awiri. Oyambirira anali Honorable Alexander Bulirani, achiwiri anali olemekezeka Noel Masangwi. Mavoti ayenda motere. Alexander Bulirani apeza mavoti 495. Honorable Noel Masangwi apeza mavoti 208. Yep. Mavoti amene ali analon void alipo 45. Total votes alipo 748. Tupita position ya chiwiri yofunikira kwambiri Secretary General. Ndena kama ndikonza pano akuti tiyeni tiziyamba ndi analon void matoto ndeti yamba zimenezozo. Total number of votes analipo 748. Analon void 59. You can imagine. Ifake ni mabwereza nthawi ija kuti tiyeni tizika chonga bwino. Panali anthu awiri Kalonga komanso Dr. Chidanti Malunga. Dr. Chidanti Malunga apeza mavoti 337. Bambo Wiret Kalonga apeza mavoti 352. Zikomo tipitirire. Organizing Secretary pamenepa mavoti so chimozimozi 748. Analon void alipo 47. Makandidate tinali nawo awiri, Hashim Banda komanso Bambo George Saonda. Bambo George Saonda apeza mavoti 327. Amene Bambo Hashim Banda
apeza mavoti 374. Zikomo kwambiri ndekuti pamenepa awina ndi Hashim Banda. Publicity Secretary mneneri pamenepa mavoti total votes chimozimozi 748, null and void 55. Panali makandidates awiri olemekezeka Felix Njawala ndi olemekezeka Norman Nyirenda. Bambo Norman Nyirenda apeza 100, Bambo Felix Njawala Kodi ndangolengezesa Norman Nyirenda mukusangala kuti awina ndiwo. Pamene a Felix Njawala apeza mavoti 593. Ndekuti apambana pamenepa ndi Bambo Felix Njawala. Campaign Director pamenepa mavoti so chimozimozi 748, null and void ochuluka kwambiri 72. Louis Ngalande ndi Makwenda Chunga ndi amene amapikisana pamenepo. Bambo Makwenda Chunga apeza mavoti 531. Pamene Bambo Louis Ngalande apeza 145. Ndekuti amene apambana ndi Bambo Makwenda Chunga. I'm just trying to reduce the expectation, but I'll start with the lowest. Zikomo kwambiri akundiuza kuti tiziyamba ndi mavoti ochepa koma ndikuchitira dala kuti asachite kuziwiratu. Zikomo kwambiri. Director of Women pamenepa mavoti ake ndomwewa total 748, null and void 43. Panali makandidate atatu, Mai Cecilia Mandambwe, Mai Else Mituka, Mai Ani Nyadani Makuta. Zisango zaenda motere. Mai Ani Nyadani Makuta apeza 133 votes. Mai Mituka Elsie apeza 155. Pamene Mai Cecilia Mandambwe amenewa apeza mavoti 417. Ndekuti wowina akhala iwowo. Director of Youth mavoti ake ndomwe aja 748, null and void 35. Panali anthu atatu, Penjani Fredo Kaluwa, Samuel Chirwa ndi Chris Chaka. Chris Chaka wapeza 137. Samuel Chirwa wapeza 213. Pamene Penjani Fredo Kaluwa amenewa apeza mavoti 363. Opambana kukhala iwowo.
Director of Political Affairs. Director of Political Affairs. Pamene pa mavoti ndomwe aja 748. Null and void ochuluka kwa basi 81. Pamene pa panali anthu awiri. Mai Emile Chintu Phiri ndi Bambo Gordon Russell. Bambo Gordon Russell akhoza mavoti 311. Mai Emile Chintu Phiri apeza mavoti 356 kukhala opambana pa malo amenewa. Director of Protocol and Social Welfare. Director of Protocol and Social Welfare. Pamenepa panali anthu awiri, Alisa Sande ndi Hanok Mavuto Banda. Total votes 748, null and void 56. Alisa Sande apeza mavoti 563. Pamene Hanok Banda apeza mavoti 129. Alisa Sande nde opambana. Director of Elections imene uli udindo womaliza pa maudindo 10 amene tawerenga. Pamenepa panali anthu awiri, a Bright Kemsley Kawaga komanso a Joseph Mavuto Kachali. Mavoti onse 748. Null and void ochuluka kwa basi so 70. A Joseph Mavuto Kachali zikomo kwambiri paja mwatiuza kale kuti sitifuna kutaya nthawi. Pano chimene tikupanga papa sitichedwa chifukwa tingopita straight counting ya ma presidential aspirants candidates. Nde apapa yoncho zikuyambika, we are starting now. Tikuyamba panopo. Zikomo kwambiri. Pali ena ataya ID yawo amene nda Nyirenda nzanga Bambo Zakaria M. Nyirenda. ID yanu. Like, share, allowing cameras, right.